Шупашкарти 59-мӗш шкулта инклюзивлӑ студи уҫӑлчӗ. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан ача вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме пултарать. Ҫӗнӗ вӗренӳ лаптӑкӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Эпир пӗрле инклюзивлӑ студи уҫӑлассине 59-мӗш шкулта чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Проекта пурнӑҫа кӗртме Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтерни пулӑшнӑ. Арт-терапи пӳлӗмне уҫма шкул 700 пин тенкӗ тивӗҫнӗ. Грант укҫипе сӗтел-пукан хальхи самана ыйтнине тивӗҫтерекен хатӗрсем туяннӑ. Пӳлӗм пысӑках мар пулин те кунта ачасем валли кӑсӑкли нумай. Ҫак алӑксем уҫӑлса кайни вӑл ачасемшӗн питӗ пысӑк пысӑк ӗҫ теме пулать. Мӗншӗн тесен ачасем ҫак пулӑма вӗсем кӗтнӗ. Эпир те, педагогсем, ҫак юхӑмшӑн питӗ нумай тӑрӑшнӑ. Кунта ӗнтӗ ытларах ачасем ҫӳреҫҫӗ ку студине. Ҫавӑн пекех кунта сусӑрлӑ ачасем хӑйсен вӑхӑчӗсене ирттерме пултараҫҫӗ. Сӑмах май, центра мӗнлерех йӗркелес ӗҫе ашшӗ-амӑшӗ те хастар хутшӑннӑ. Килте дистанци мелӗпе вӗренекенсене ҫак студи самай пулӑшӗ, ҫӗнӗ тус-юлташ тупма та май парӗ. Питӗ савӑнӑҫлӑ самант, мӗншӗн тесен ман хӗрача пӗрремӗш класранпа килте вӗреннипеле ытлах ачасемпе тӗл пулса кураймасть. А именно ҫак комната арт-студире вӑл тӗл пулать хӑйӗн шкул ачисемпеле вӑл калаҫать, вӑл вӗреннипе кӑна мар пурӑнать, а тата ал ӗҫсемпе тата ӳкерсе курать, паллашать музыкӑпала, паллашать ӳкерес енӗпеле. Вот ҫавӑнпа питӗ-питӗ хавхаланса кӗтнӗ ҫак комнатӑна уҫасса. Арт-терапи ачасене психологи йывӑрлӑхӗсене сирме, вӗрентекенсемпе тата тантӑшӗсемпе пӗр чӗлхе тупма пулӑшать. Ҫӗнӗ центрта сывлӑхӗ хавшакраххисене юрӑ-кӗвӗ, ӳнер, сӑрӑ, юмах, вӑйӑ урлӑ аталантарӗҫ. Сӑмахран, волонтерсем ачасене шыв ҫинче ӳкерме вӗрентрӗҫ. Ҫакӑ сусӑрсемшӗн питӗ усӑллӑ. Сӑрӑсемпе ӗҫленӗ вӑхӑтра ачасем канаҫҫӗ, лӑпланаҫҫӗ, тавракурӑмне ӳстереҫҫӗ. Шыв ҫинче тунӑ ӳкерчӗке вара хут е йывӑҫ ҫине те куҫарма май пур. Сӗтелҫи вӑййисем, электронлӑ планшетсем, хӑйӑр куписем, бизибордсем, сенсорлӑ хатӗрсем пӗтӗмпех ачасем валли. Чи пӗлтерӗшли шкулти ытти вӗренекенсем те вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ кунта. Алатӑхрӑмӗш шкулта ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ инклюзивлӑ арт-маршрутсем проект ӗҫлеме пуҫлӗ. Ӑна ятарлӑ программӑра ҫӗнсе илнӗ 30 пин тенкӗ грантпа пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ачасем тӗрлӗ паллӑ вырӑнсенче, музейсенче, театрсенче пулса курӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Ингалакова.